بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله, тховса шолгӀа тархьаш дӀадоьлий вай Делан къинхетамца. Тховса оцу мархин хьукманашах цхьадолу хьукманаш хьахор ду вай. Вай ма-аллара, АллахӀо фарз дина тӀедиллина дела кхобуш ду вай и марханаш. Могуш а волуш, маьрша а волуш, оцу мархин бетте ваьлларг мила валахь, цо и марха кхобийла аьлла Дала дина омра ду, цундела кхобуш ду вай иза АллахӀана муьтӀахь хуьлуш. Оцу мархин беттан хьукманашах ду вай сийсара ма хьахдарра, буьйса яккхийтар, фарза марханга, марха кхаба нигат буьйса яккхийтар. Иштта, أن يمسك عن جميع المفطرات, марха дохош долуш долу ша долу хӀуманах вухакхетар. Марха дохош долу хӀума, ша долу хӀума цунах вухакхетар. من طلوع الفجر الثاني إلى غروب الشمس. ШолгӀа Ӏуьйре олу цунах, и ламаз хан ю иза, оцу ламазна молла кхайкхаран тӀера малх чу буззалц йолуш йолу оцу юкъаметтахьа Дала даа, мала, кхидолу марха дохош долу хӀуманаш магийна дац вай. أن يتجنب المفطرات, марха дохош долу хӀуманашах вухакхетар бохург, وهذه المفطرات هي أنواع, массех дакъа ду и марханаш дохош долу хӀуманаш. Царах хьалхарниг الجماع, стаг хӀусамнана, хӀусамда, хӀусамнана цхьаьна Ӏаро дохош ду марха, багахь марха долу заманчохь. Марха дохадарехь уггара доккха долуш, уггар и марха дохочурах, даккхийчурах хӀуманашах ду иза. Дийнахь багахь марха долуш оцу кепара и хӀума дарца марха дохийниг мила валахьа, фарз, ваджиб долуш долу марха дохийниг мила валахьа, فإنه يلزمه القضاء والكفارة والتوبة إلى الله. Кхо хӀума ду цунна тӀехь боху. Багахь фарз марха а долуш, и фарз марха хӀусамненца Ӏарца дохийниг мила валахь, цунна тӀехь кхо хӀума ду. Хьалхарниг и марха ша иштта оцу кепара дохадарна тоба дан дезаш ду цо, къа ду цо диниг, термер доцуш доккха къа ду иза. ШолгӀаниг и марха декха дезаш ду цо, кхозлагӀниг каффарат дала дезаш ду цо. И кхо хӀума дан дезаш ду цо фарз марха дохийнехь. كما جاء في حديث الرجل الذي وقع بامرأته في رمضان, мархий баттахьа шен хӀусамненца Ӏарца марха доьхна волуш волу сахьабих лаьцна дийцарехь и билгал ма даккхара. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и шена тӀевеача, иштта и хьал хоьттина шена аьлча, лай мукъа ваккха аьлла цуьнга. Лай мукъа ваккха аьлла. Лай мукъа ваккха, лай эца везаш ву, эца ахча дац шен, аьтто бац шен аьлла цо. Бацахьа, шина баттахь де юкъара ца долуьйтуш марханаш кхаба аьлла цо цуьнга. И шолгӀа этап ю. И дан а могушалла яц шен аьлла цо. ТӀаккха и дан а могушалла яц шен аьлча, мисканах бузбе аьлла цо цуьнга. Мисканах бузбе аьлча, дуй биа аьлла ду цо цу хьадисехь. Валлахи, хӀокху шина лам юкъахьа шен цӀийнан охӀлалла мисканах бан ма бац аьлла. То есть шелла оцу сагӀане хьаш нах ма бац аьлла. А пайхамар волчу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чу деана цхьа корзини чохьа финикаш хилла аьлла ду. И финикаш хьа а эцна, дӀаелла-кх цо цуьнга. ТӀаккха кхидолу дац, хӀорш хьайн цӀийнан охӀлан яийхьа аьлла. И марха дохадарехьа уггара доккха хӀуманашах ду хӀусамда, хӀусамненца Ӏийна и дохадар. Иштта оцу марха дохош долчу хӀуманашах ду хӀусамдас шен хӀусамненца йолу юкъаметтиг, оцу тӀе яьлла яцахь, цул хьалхара йолуш йолу юкъаметтиг царний и дохадар. Масалан, цунна хьакхаваларца, я цунна барт баккхарца, цунна и ламаз карара долчу кепара иза хиллехьа, тӀаккха а цунна дохуш ду иза. Пайхамар хӀокху хьадисехьа, хьадис ал-къудси олу цунах, яар, малар доцург кхечу хӀумано и дохош хилара билгалдеш боху. يترك طعامه وشرابه, марха долуш волу стага шен даар, малар Ӏаддита а деза, وشهوته من أجلي, шен дегӀан лаам бита а беза цо Ӏад шен дуьхьа боху Дала. То есть, марха кхобуш волчу стага даар, малар дитарх тоьуш дац, шен дегӀан лаамаш бита безаш бу цо, оцу дегӀан лаамаш бохуш долу хӀуманна хӀусамненца йолу юкъаметтиг ю цигахь лууш дерг. Хьанал долуш дерг а мегаш ца хилча, хьарам дерг кхин доккха ду цигахь. Шен хӀусамненца Ӏара стеган хьанал ду. Оцо даже и марха дохош хилча, багахь марха долуш хьо Ӏийча, цунна къа инзаре доккха хилча, и доцуш кхечу кепара хьарам агӀонгахьара хилча, кхин доккха хуьлуш ду иза. Цул тӀаьхьа Марха дохош долчу хӀуманашах даар ду, малар ду. Багахь марха а долуш адамо яа а йиш яц, я мала а йиш яц. Нагахь санна цо багахь марха а долуш, вицвелла а воцуш, яа а яахь, мала а малахь, и марха духуш ду цунна. Даар, малар аьлча цигахь багахула яар ду, боху Ӏелам наха, мерачухула хьан кийра кхочуш ю боху. Багахула, мерачухула хьан кийра кхочуш йолчу хӀумано йохош ю. Багахь марха долу заман чохь мерачу цхьа а капель капать мегаш дац. ХӀунда мерачухула хьан кийра кхачан и кхерам болу дела. Яар, малар бохуш долчу меттана хуттуш долчу хӀумано дохош ду аьлла ду Ӏелам наха марха. Масалан, питательный витаминаш маха тоьхча я капельница хӀоттийча адамо багахь марха а долуш, оцо доху ду аьлла ду. ХӀунда аьлча оцу цӀийнан оьшуш долу витаминаш хуьлу оцу цунна хӀоттийна йолу капельниций или цунна тоьхна болуш болу маханций, цундела цунна духуш ду иза аьлла. Чов йина, оцу чевнехула цӀий шортта арадала, масалан, хьиджам. Хьиджамно марха дохадо, ца дохадо Ӏелам наха къийсина ду. Делахь Ӏелам наха боху, нагахь санна даже духуш дацахь, и духуш дац бохучара а боху, оцу разногласех хьалхавалар хир ду, тешаме хир ду цунна багахь марха а долуш и хьиджам ца яйтар. Духош и дацахь, оцу къовсамах хьалхавалар хир ду цунна боху. Пайхамар хьадис долу дела: «أفطر الحاجم والمحجوم», хьиджам йиниг, шена яйтиниг шинне марха доьхна цунна аьлла хьадис долу дела. Цул тӀаьхьа марха дохош долчу хӀуманах ду шен лааманца хаа а хууш ша Ӏеттавар. То есть рвоту вызывать яр, цо марха дохош ду, ахь хаа а хууш и динехь. Багахь марха долуш долчу адамо, стага, зуда башхалла яц цигахь, цо шен нигат дой, марха дохийла ша. То есть и марха лоцу заманчохь нигатца лаьцна ма дай цо иза. Оцу нигатций цунна дохалуш ду иза. Цо нагахь санна нигат дахь, хӀинца сан марха дац, дӀадели сан марха, кхидӀа кхобуш дац ас, дохий ас аьлла, цо нигат динай, цо яам ца йиъахь дохуш ду цунна иза. ХӀунда и лацар нигатца хилла цунна, и дохадан нигатца дохуш ду цунна иза. Багахь марха долуш йолу зудчунна ламаз диснехь. Ӏуьйранна марха лоцу заманчохь цӀена ю и зуда, Ӏуьйра ламаз молла кхайкхинчул тӀаьхьа, ламаз хан хиллачул тӀаьхьа, муьлххачу хенахь маьркӀажа хан хилале хьалха, цунна шен ламаз дисина хилар билгалдаьлча, и марха доьхна ду цунна, и марха юха доькъуш кхаба дезаш ду цунна. Цхьа минот бен ца йиснехь, маьркӀажа ламазан молла кхайкха. Иштта нифас дерг ю, доьзалхочо йолу зудчун багахь марха а долуш, марха кхаба йолаелла иза, и бер дуьнен чу даьллачу моментехьа, маьркӀажа ламаз хан хилла минот йолуш цо и дуьнен чу даьллехь, оцу цӀийций и марха дохуш ду цунна. И марха а юха декха дезаш ду оцу зудчо. Марха дохош долчу хӀуманашха цхьадолу хӀуманаш ду уьш. ТӀаккха хаттар кхолло, бӀаьрга чу тухуш долу молхано я лерга чу тухуш долчу молхано дохадой марха, по необходимости бӀаьрга чу, лерга чу тоха дезаш долчу хӀумано дохадой, ца доху боху Ӏелам наха. БӀаьрга чу ахь тоьхна долуш долу молха хьан кийра ца кхочуш дела, цундела ца доху боху бӀаьрга чу тухуш долуш долу молхано. По необходимости маха тоха безаш хуьлу адаман. Я анализан, цхьана анализ йоккхуш цӀий эца дезаш хуьлу цунна пхен чуьра, цо марха дохош дац цунна. Именно витаминаш дацахь, цунна мацалла дӀаяккхарна тӀехь гӀо деш цӀийна оьшуш долу хӀума луш и дацахьа, цомгуш долчу адаман маха тохаро, масалан, марха дохош дац. Иштта бӀаьрга чу тоьхна долуш долчу молхо дохош дац, анализан цӀий эцча тӀаккха марха дохуш дац. АллахӀе пурбанца. Цу тӀехьа дерзор ду вай. والحمد لله رب العالمين.